Comment kana ingana yabirige kunsa ibirengero a okorwa saba Kenya kura sub county ya Kenya nigo umunyakirgo okoenekia omorembe asensemeyo asirita Samson Onyancha nigo abirika gwesokya na ukwanera igoro yebikore biga bya abasae bagenzi kobora ase chinchira tamanyire nabo nigo babirika koboria serikali gochia gwesokya na koeretene ni mnenchiremo yokonekinga omorembe obirgo konekigwa imensi ya Kenya. Murikito Apollinaris Akama no roboti rwa senchira yobukirana. Maigai gati abaraikuru asegwadi abokimonge gwesokia abo igoro na kugikirige korekyo gocherero kwabasae n'abantu batamanyikaini nikobono munyakirgo tenenere tomoremba se sub county ya Kenya Samson Onyancha neraburiria serikali gokora obutuki na kubika byara bali bagwocherera abasabwe na kubaikia sekigambererio koigolerwa amamochabo amangana ya obstruction nche gonda asegoteba buno muntu bwo morembe egento kirinche buno muntu bwo morembe nandi mayeta akeigo igo nare gotebe egento kirikiro kinkirikia nekebe nare gusaba omwana inchi oito gaki eki kiabeire tigango tutigere bali tokorogo kemanyi yani bali bagokora obutuki eserikali ebwati buya enyoro omonto gokora ebintu bireka binga buneria omonto ikanyorekani airwe afesiero ekoti yoke emunakire yekomunakira kago kwana segwadi asengera bosoti ninga buliri bali babwata basabu kubabwatu kalimolioka elyo koirana asechiamate chiabo omwana inchi gakorera ne serikali yekorera ngarinde onye kali kabiri ntura amanyanga ngokoreteke lakini bono iga ka serikali ribaga egambe yani ebwati egenteke erwe ekonya abana aba ande ngosaba oyo ukabwata abana abo usiga kabisete usiga akakorete naki abwato ka abana abo bairanira abaibuli baye bale moyo boigo niga mubuliro mubungo bumachoge chache omuskari famiruka kubabekera omulero bwestima ase kenyero kya Nyaitare ali ase kenyero kya Nyaitare abuna nje bona asendwete nare gogosaba omwashimi bone eparera ali gesaligete kabisa namba 2 stima teyo yani etole ekemisi abana abaro basomete bagusambereria bakoroshye birugo abana gochira chisukuru lakini bono umurero oburiro nare gogosaba una njori mugambi oli nkora akobori boire baki utale wanja ondetere ekwerende omurero nsali estima akikoranje ekenyero kirikende gotogi buna gendere gotogi nginga bune chinkake chiboigo ningabuli abana inchi gosika bagambi babo nale kubasaba abantu baito tyagotwara libero sika bagambi abachibu baito batulete baragwo basike asenjerengia totwara oboereri obuyesa abagambi ankinaye mambi ninche igoto sikane asogosikana kuri kwa mana ebintu ebiya nabo ibuli nabarabunigo babuli gokorosia ubwa matobu ya nabana babo na inu abaibuli tigamba tebi kyomwe tebi omwana abe boronge abe naye amenye naye tiagotigo omwana ko isolated ogotarerare naye gogotarerare okobori wo omwana ona kiare kwa magoita banga ye omwana oyo mbuyare ente kinke igo ntura akonyo omwana oito kamuranje tubwatira nabana baito nabayani tu abaibolete ninto ko batebereria musika bagaka na inu abana musika omuibuli ko reporter ya KCTV Nchereta na Apollinaris Akama.